Non ta nangli chetene le nangtum kardom karkli, kardom karkli kali, kardom. Laso atovar along tame alangli mesen pen, aning thir-et pen, alangli Lokhimon adoan an tame alangli Assam Dorson hoi pen tangka poisa kapijir nangtum aphan nangpilo, neli kachini ateng ke. Lapen anpar tame nane jongsi katene dak donang adoan along kipi kipi kapejir. Lasi non ilitum ne hon lo, ilitum kachinghon kurung kebang lo. Lasi bangphutin tame achar pen ari pachipura ardom angke chepaklang lo. Athe itum kethekpik, kerekpik pu abangke ongpik thrumpik hangang lang. Lapusi ilitum kechengsi ilitum pilo, youth atum ingtang nang lang. Lo kacharli asong dopik nang lang, lapen kacharli thekpik nang lang. Youth pen pe, oi kimi pen pe pulo tangte, longri longpa, havar havar tame ilitum cherang cherang. Lun lam tomo phupisar. Angthok angthun ave ilitum chekarlidun nang lang. Lasi neli nangli pachini atum kang Ini phli Dovan Longri Chingrum Amei, mane phli mane four ashram, আজি যিটো আমাৰ এইটো, আমি যিটো ধৰ্মীয় মেল, আজি গৱৰ্ণৰ অনুষ্ঠিত হৈছে। আজি ইয়াতে আমাৰ ফ'ৰ আশ্ৰমৰ যিমানখিনি আছে, আমাৰ ফাৰ্ষ্ট আশ্ৰম, ছেকেণ্ড আশ্ৰম, থাৰ্ড আশ্ৰম, ফ'ৰ্থ আশ্ৰম আছে, এইটো অনলি ফ'ৰ্থ আশ্ৰম। এই ফ'ৰ্থ আশ্ৰমখিনি যিমান লক্ষ্মীমন ধৰ্ম যিটো গ্ৰহণ কৰিছে, এটা লক্ষ্মীমন ধৰ্মাৱলম্বী আজি প্ৰত্যেক বছৰে মানে এনেকুৱা এনুৱেলি বছৰেকীয়া আমাৰ এই ধৰ্মীয় অনুষ্ঠান আমি পতা হয়। তেনেকুৱা সময়ত আমাৰ আজি গোটেই ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন আশ্ৰম, ফ'ৰ আশ্ৰম হৈছে আমাৰ ডিফুৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডিফু, মানজান, লংৰিট, বকলীয়া, চেণ্টাৰ, পুৰণি দমকা, হাওৰাঘাট, বাৰ, চামেলাংচ, এইখিনি গোটেই ফ'ৰ আশ্ৰমত যিমান আমাৰ এইখিনি আছে, দক্ষিণ ধৰ্ম গ্ৰহণ কৰা মানুহকেইটা আছে, আজি যিটো ইয়াতে সমবেত হৈ কিনি আমি ধৰ্মীয় কথা আলোচনা মৰ্মে ধৰ্মীয় যিটো সভা, আমাৰ আজিকালি যুগৰ যিটো বৰ্তমান যিটো science and technology যুগৰ যিটো এডভান্স হৈছে, তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত যাতে আমাৰ নিজৰ ধৰ্ম কথা যে পাহৰি নাযায়, সেইটোৰ ওপৰতে আজি এইখিনি বিশেষ আলোচনা কৰিবৰ মৰ্মে আজি ইয়াতে অনুষ্ঠানটো পতা হৈছে। Lasi pini dak phli Longri Dovan Chingrum Amei, mate la four ashram angkang an pen bin Lokhimon dhormo kekroi arat atum an pini dak kachingrum kenangsot labang ke lapu-anlo je itum ningkan isi ba pen lason kachingrum amei do je Lokhimon adhorom atum ta pini itum ta kekroi ni ason kopima emethang adhormo ason kachinghon ni ma itum pirthe bangso akai Kerala pu kai chingbai along, kai Kerala along pulo. Mane kaprek atovar damdedet, emethang adhorom alam chematha pon nangji, pen pen ke itum keklem kedam ephrang kosonsi kemesenji ma, Karbi khei longri pen chenglok, lahai aputhak kachethan kachimum angton kachepakeng aphan isi kachingrum kenangsot pu matha pensi pini Diphu Govt Boys field along tame bangso dhorom amei biponlo, lasi pini dak. Theklo. La thekdet pen aphi 1959 aningkan, 1959 aningkan, February 5 aningkan si, chiklo si alangliphan kurusar pu hokponlo. Laso aphrang ta alangli Arnam pen kelong ajakong pen an rat aphan than pachinilo. Rat atum aphan hok ave, sa kehok vek abangke 999, Thangthang achiklo niphai pho arni, February 5 arni si alangphan kehokponlo, alangli kurusar lapen Arnam pensi alangphan ke ahirjume kipi, Arnam si alangliphan bor kipi, laso ajoine pensi penan atum alangliphan kroilo Lokhimon adhorom. Kroisi ingdangbong, ingdangbong pen inglong do, inglong kedodet kali, Hoi Inglong. Lapen anpar tame Assam along pen angtan, Meghalaya puno, Arunachal puno, lahai a-Karbi atum ta penang an aphai do je Lokhimon kekroi. Lasi Lokhimon adhorom kekroi atum aphan isi chororo te un-e. Lokhon Ingti Hensek. Aphrangsi nanglitum PUW atum aphan, nelitum Chirikam Amei ahin, mate bangso Rat Chingrum Amei along nanglitum nangkechetong dun pon, nelitum Chirikam Amei ahin pen nanglitum aphan kechengsi kurusar Lokhon Ingti Hensek anam atum aphan nanglitum nangkechengsi apon nelitum ning kangsam pen nanglitum aphan nelitum kardom pajirlo, kardom. Labangke, ahok labangke non ove kimi atum aphan koson pensi do kacharli pen damlo. Nelitum, yo nelitum, kemesen kekima. Labangso aphan kachethan kachingvun, aphan kachethan kachepare. Lalo, lasi labangso Rat Chingrum Amei lake nelitum ladak Diphu along, Diphu angkang labangso chakali nelitum kadokave la Lokhimon aphan kekroi arat nelitum kachetong pini ladak. Athepi abang ke lalo, riso ejang atum aphan, riso ejang atum aphan, athepi labangso arat pai pi abang ke, aman pilo, pi pilo, lasi labangso arat achatai pen nelitum kachethan kachepare ponji alam the abang ke kirun, kirun kekan, hirjir ketok, lunjir ketok, lunjir kabonda lahai kadokave, ove kimi atum thek nangji, re nangji. Lahai lo, lasi la toklang, toklang kethek chot lapu kalilo, ason pi toklang pen damlo, kadokave sami ove kimi atum chepatir pi pon nangpo, laso aphan chepatir pon. Mane la, ajak, Lokhimon adhorom ke Hindu asonsi chemandet. Labangso abang ke pamai dong itum kurusar atum aphan mano, Lokhimon adhorom lake Hindu lapu. Hindu kali lapu ta kali, lapen Hindu ke mane dhorom lapu ta kali, dhorom amen ta kali, lapen ke pamai itum kurusar atum nangthan pondaklo, lasi itum lake Karbi angbong. Sitame itum ke Lokhimon aphan kekrim, krim lapen aphan ke Lokhimon adhorom. Adhorom amen ta Lokhimon lo, arnam amen ta Lokhimon lo. Lasi Hindu pu alongri ke lake isi Hindustan isi lang bai amen ke pulo, lasi Hindu ke lake itum ke Hindu dhorom kali pu ta itum ke mane chetok pon adim ave. Lasi ilun la religion along putri, isi others along putri ke Lokhimon, Lokhimon adhorom, de Lokhimon aron, asonsi itum ke ai kethan bolo. Ata pini labangso nangtum ke rat amei pi paman lo, Karbi Anglong along ke Lokhimon kekroi chot atum ma mate Karbi Anglong pen angtan lason kachetong ta dolo. O labang ke nelitum la Lokhimon aphan kekroi atum la abang ke nelitum ashram phli do, lasi ashram phli labang ke ashram isi abang ke nelitum ladak Kuru akengri ma lo, Dolamara, Nongtu Dolamara, lapen ashram isi hini abang ke Japralangso Lokhimon adoan, lapen ashram kethom abang ke Kopila Lokhimon doan, Arunachal Pradesh, lapen ashram phli abang ke ladak Rongnogar mate Bolongkong aji Lokhimon adoan along lo. Lasi nelitum pini labangso amei along kachetong labang ke nelitum ashram phli pen nelitum kachetong eto labangso amei along abang ke. Abang ke kroyan ke Arunachal Sonitpur pen sitame vanglo, labangso amei along kachetong.